Hola amigos de YouTube, en este video les voy a presentar Plastilina Play-Doh. Ok, comencemos. Vamos a sacar la plastilina. Esta plastilina, me gusta porque si juegas mucho con ella, nada más se te pega el olor, que no huele tan mal. Nada más se te pega el olor, no se te pega otra cosa más que el olor. Pero no se te pega tampoco la plastilina. Y en todas partes que lo pongan, miren, los voy a poner en el piso y no se va a pegar nada de plastilina. Genial. Me encanta esta plastilina. Voy a comprar más y voy a subir más juguetes de estos a YouTube. Y por favor suscríbanse y denle su pedazo de like, por favor. Y los saludos son estos. Le mando saludos a Germán López Sainz, Valeria Arreola, que va en tercero A, como yo, también. Dayana Elizabeth A. Ok. Saludos a Sheila Midley Gómez. Digo, Midley. Ay, como sea. Ok, de entrada. Y si quieren ver un video de gimnasia, así, de retos de gimnasia, por favor denle un like. Bueno, ahora podemos hacer figuras, muchas, como un gusano, así. Creo que me va a tomar un poco de tiempo, bueno, no lo sé, pero parece un churro, quién sabe. ¿Sí? Le hacemos esto. Me encanta porque se hace muy grande y todavía aquí queda más. Bueno, ay, aquí vino el enfadoso. Hola. Ok. Esto fue todo. Muchas gracias amigos de YouTube. Y no olviden suscribirse a mi canal. Bye. Denle un regalado like.